بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأمشان. Donc في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدمو واحد التمرين ديال ال thermodynamique اللي كي traiter donc le cas d'une turbine à gaz. Alors l'objectif essentiel ديال هاد l'exercice هو نبين للاخوان والاخوات كيفاش نقدروا donc نخرجوا les valeurs ديال l'enthalpie و l'entropie من les tables اللي غادي يكونوا عندنا comme données، وكيفاش نرسموا donc le diagramme ديال هاد ال schéma اللي عندنا في هاد l'exercice هذا. Alors غادي نقراو l'énoncé ديال l'exercice ومن بعد ان شاء الله نشوفوا les différentes questions. Donc l'exercice خديتو donc من واحد ال série ديال les travaux dirigés ديال ال thermodynamique اللي donc هذا ال TD كان في نتاع la fac des sciences et technologies ديال Nancy. Alors l'énoncé كيقول لنا donc soit une turbine à gaz fonctionnant avec de l'air pour laquelle est intégré un régénérateur et un réchauffeur dont le schéma est. Donc عطينا ال schéma ديالنا، عندنا deux turbines à gaz، عندنا un réchauffeur، وعندنا chambre à combustion، عندنا régénérateur وعندنا compresseur. Donc le régénérateur donc هو واحد dispositif qui permet donc de récupérer l'énergie. و turbine à gaz كما كنعرفوا اخواني اخواتي، donc soit كنخدموهم باش نجينيريو donc un générateur pour produire de l'électricité par exemple. Alors كي عندنا في les données, le gaz entre dans le compresseur à 100 kPa. Donc في هاد l'étape الاولى عندنا الغاز كيدخل لنا بواحد la pression ديال 100 kPa و la température ديال 300 kelvin et ressort comprimé à 1000 kPa. Donc في la sortie عندنا 1000 kPa. Donc compresseur غادي la pression يكبر. On mesure une température de 1400 Kelvin en entrée de la première turbine. Donc في l'entrée ديال la première turbine، يعني في هاد l'étape الثالثة، عندنا واحد la température ديال 1400 Kelvin. On note que la détente isentropique, donc ملي كنسمعوا détente isentropique يعني كيكون عندنا l'entropie S constant, fait en deux étapes avec une réchauffe qui permet d'avoir une température de TB égale à 1400 Kelvin. Donc à partir من هاد les données كنلاحظوا directement بان مع هاد la température TB، يعني في ال point B اللي عندي هنايا، كتساوي لنا la température T3. Donc directement نقدر نقرا، لان علاش؟ عندي la température في l'entrée ديال la turbine الاولى هي 1400 كيلفين، وعندي la température في ال sortie ديال réchauffeur ولا في l'entrée ديال la deuxième turbine هي 1400 kelvin, d'accord? Donc directement نقدر نستنتج بان TB égale à T3 entre les deux étapes à une pression constante égale à 300 kPa. D'accord? Alors, les questions اللي عندنا. La première question كتقولنا tracer le diagramme TS. La deuxième question, sachant que l'efficacité de régénérateur à 100%, calculer le rendement thermodynamique de ce cycle. و la dernière question, كتقولنا dans le cas où le système serait composé d'une seule étape، يعني ما عندناش زوج ديال les étapes كما قالوا لنا هنايا. Seule étape de détente isentropique sans réchauffe، يعني ماشي يكون عندنا réchauffement. Tracer le HR sur le diagramme TS précédent le cycle correspondant à ce nouveau système à l'aide de la lecture du diagramme TS des deux systèmes. Que pouvez-vous en déduire sur le travail net? Et la dernière question, كتقولنا calculer le rendement de ce nouveau cycle et conclure. Donc, اخواني اخواتي، غادي نبداو ب le diagramme TS. Donc le diagramme TS رسمتو باش ما نضيعوش فيه الوقت، يعني باش ما نرسموش direct في la vidéo. رسمتو وجدتو وغادي نحاول ان شاء الله غير نشرح donc les différentes transformations اللي عندنا. Donc من عندنا l'étape الاولى هي من 1 ل 2، عندنا compresseur، يعني donc عندنا la pression كيدخل لنا 100 kPa و la température 300 kelvin. Donc L'étape الاولى هي هذه، عندنا la température 300 كيلفين وعندنا la pression 100 kilopascals. Donc في le diagramme TS هنايا عندنا l'axe ديال l'entropie وعندنا هنايا la température وهاد les courbes اللي غاديين هكا عندنا la pression, d'accord? Alors قلنا في l'étape الاولى عندنا le gaz غادي يدخل لنا ب une température de 300 kelvins و une pression de 100 kilopascals, d'accord? عندنا une compression, ce qui fait ان la température غادي تطلع و la pression غادي يطلع, d'accord? قالوا لنا compression isentropique، يعني l'entropie غادي يكون عندنا constante. Donc في la sortie ديال ال compresseur غادي يولي عندنا, pardon, la pression 1000 kilopascals كما قالوا لنا هنايا 1000 kilopascals و la température donc ما غاديش نعرفوها، متفقين؟ Alors من بعد قالوا لنا donc entrée de la turbine, on mesure une température de 1400 Kelvin en entrée de la première turbine. Ce qui fait donc l'étape الثالثة غادي تكون عندنا واحد la température ديال 1400 Kelvin. Alors من l'étape 2 حتى ل 3 شنو عندنا؟ Donc 2 حتى ل 3 عندنا régénérateur اللي عنده l'efficacité 100% وعندنا chambre à combustion. Donc chambre à combustion غادي la température غادي تطلع, ce qui fait donc غادي يكون عندي à une pression constante هاد la transformation من 2 ل 3. من بعد من 3 ل A عندنا l'entrée ديال la turbine. Donc من 3 ل A غادي يكون عندي détente, donc غادي détente isentropique، يعني l'entropie غادي يكون constant وغادي la température غادي تنقص لنا, d'accord? Voilà، راني واصل l'état A. من بعد ال A غادي يكون عندي réchauffement. Donc من A ل B يكون عندي réchauffement، غادي تطلع la température، غادي نوصل donc ال point B. Alors قالوا لنا ال point B هي 1400 kelvins. Donc كيما قلنا في الاول غادي تكون عندنا la température T3 égale TB. غادي نرجع لل diagramme ديالي، عندي réchauffement، غادي تطلع لي la température TB تكون تساوي لي T3 égale 1400 kelvins, d'accord? من بعد ال point B غادي يكون عندي détente isentropique عاوتاني، يعني la température غادي تنزل و l'entropie غادي يكون عندي constant. Donc غادي نهبط بهاد الطريقه باش نوصل للنقطه الرابعه ومن بعد غادي يكون عندي cycle fermé, d'accord? Alors هذا هو le diagramme TS كما شفتوا يا اخواني اخواتي. Donc تبعنا les étapes à partir من ال schéma اللي عندنا في les données ورسمنا donc les différentes transformations اللي عندنا. La question الثانية كتقولنا: sachant que l'efficacité de régénérateur à 100%, calculer le rendement thermodynamique de ce cycle. Donc عندنا l'efficacité 100% ديال ال régénérateur، غادي نحسبوا le rendement. Donc le rendement كما كنعرفوا هو la valeur absolue ديال le travail divisé على la quantité de chaleur reçue ولا اللي كتدخل لنا le système ديالنا. ولكن في le cas ديال ملي كيكون عندنا une turbine مع compresseur، غادي le rendement كتولي donc la relation ديالو هي le travail de la turbine moins le travail du compresseur divisé على la quantité de chaleur reçue. متفقين؟ ملي كتكون عندنا اخواني اخواتي turbine مع compresseur، ها كيفاش كنديرو نحسبو le rendement. Donc دائما كنخدمو donc le travail ب les valeurs absolues باش ما تخرج لنا donc la valeur négative و la quantité de chaleur donc reçue. كنشوفو شنو هي la source de chaleur اللي كتدخل لنا le système ديالنا. مزيان. Alors عندي la valeur absolue ديال la turbine. مادام عندي زوج ديال les turbines، donc غادي نخدم le travail ديال زوج ديال les turbines. Le compresseur donc عندي ما بين l'étape 1 و 2 و la quantité de chaleur reçue، يعني شنو هما donc les sources اللي كيعطيونا la quantité de chaleur. Alors les sources اللي كيعطيونا donc اللي كيطلعوا لنا في la température هي la chambre de combustion و ال réchauffeur, d'accord? مزيان. Donc عندي la quantité de chaleur reçue هي la quantité de chaleur ديال la chambre plus la quantité de chaleur ديال اللي كيعطيها لنا ال réchauffeur. مزيان. Alors من بعد غادي exprimer donc le travail ou la quantité de chaleur en fonction de l'enthalpie. Donc l'enthalpie H. وانطلاقا من هاد la relation اللي كما قلت لكم في الاول ان l'objectif ديال التمرين ديالنا هو كيفاش نديرو نخرجوا هاد les valeurs ديال les enthalpies من les tables اللي غادي يكونوا عندنا comme données. Alors مادام عندي deux turbines, alors la turbine الاولى عندي ما بين l'étape الثالثه و l'étape A وال turbine الثانيه ما بين l'étape B و l'étape 4, d'accord? Donc غادي تكون عندي HB, pardon, H4 moins HB ديال la turbine, يعني غادي تكون l'enthalpie ديال sortie moins l'entrée, يعني H4 moins HB, plus la turbine الاولى اللي هي HA moins H3, HA moins H3, moins ال compresseur اللي عندي ما بين 2 و 1, يعني H2 moins H1 كما كنشوفو. مزيان. Divisé على la quantité de chaleur ديال la chambre de combustion و le réchauffeur. Donc غادي نشوفو شنو هما les étapes اللي عندنا في chambre de combustion. عندنا H3 moins HX, H3 moins HX, و ال réchauffeur عندنا ما بين HB moins HA. نتاكدوا منها, HB moins HA. مزيان. Donc la relation اللي عندنا صحيحه. Alors le problème اللي عندنا هنايا هو كيفاش نديرو نخرجو les différentes enthalpies من les tables. Donc les tables هما هادو. Donc كيكون عندنا comme données. غادي نرجع لشنو كنعرف. Donc شنو عندي في les données ديالنا؟ في les données عطينا كنعرف à partir من le diagramme كنعرف la température ديال donc l'étape 3 و l'étape B هي 1400 كيلفين وكنعرف la température ديال l'étape الاولى, d'accord? Alors الا رجعت les tables عندي في النقطة الأولى ولا ال point الأول هاد المرحلة الأولى la température هي 300 كيلفين. غادي نمشي directement les tables ونشوف فين عندي 300 Kelvin. Donc 300 كيلفين هي هادي. نقرا directement l'enthalpie. Alors l'enthalpie هو هذا غادي تكون هي 300,19, d'accord? Donc راني خرجت ال H1 ديالي 300,19 لان كنعرف la température. نمشي لل H3 و HB. قلنا la température هي 1400 Kelvin. Donc غادي نرجع نشوف 1400 كيلفين هي هادي. Alors l'enthalpie غادي يكون هو 1515,40. متفقين؟ Donc خرجت ال H3 وال HB وال H1. مزيان. Donc هذه هي الطريقه كيفاش نديرو نخرجو من les tables la valeur ديال l'enthalpie. مزيان. Donc غادي يبقى لي ال H2. الا رجعت لهنايا le diagramme ديالي H2 ما كنعرفش la température كنعرف غير la pression ديالو اللي هو 1000 كيلو باسكال. مزيان. Donc الطريقه ديال كيفاش ندير نخرج ال H2 غادي تكون غادي نخدم donc le rapport entre la pression و la pression relative. Donc كنعرف عندي باش نخرج donc ال H2, l'enthalpie H2 غادي نخدم في هاد la transformation ما بين ال 1 و 2. Donc نخدم la pression relative باش نقدر نخرج la valeur exacte ديال H2. Alors عندي la pression relative ديال 1 divisé على la pression relative ديال 2 égale la pression 1 sur la pression 2. كنعرف انطلاقا donc من les données بانما la pression 1 هو 100 kilopascals, la pression 2 هو 1000 kilopascals. Donc اللي نقدر نتاكدوا منهم عندي هنايا 100 كيلو باسكال وعندي 2000 كيلو باسكال. مزيان. و la pression relative PR1 هو 1,386. من جبتها؟ غادي نرجع les tables. كنعرف في l'étape 1 قلنا 300 Kelvin. Donc la pression relative هو هذا هي PR هي 1,386. مزيان. Donc الا عرفت PR1, P2 و P1 نقدر نخرج PR2. Donc PR2 غتساوي لنا PR1 fois P2 sur P1 غتساوي 13,86. Alors الا خرجت PR2 هي 13.86 غادي نرجع تاني les tables ديالي ونقلب على la pression relative اللي la valeur ديالو 13.86. Donc الا جينا هنا يا اخواني اخواتي غادي نلاحظ بان ما عندي la pression relative هو هذا, d'accord? عندي 13.5 من بعد direct عندي 14.38, d'accord? لحقاش عندنا les tables كيتمشاو من هنا. Donc مادام هنا يهاود la température كتطلع. Donc هنايا عندي les données وهنايا عندي données اخرين. Donc كي غادي ندير باش نخرج la valeur exacte ديال donc 16, pardon, 13.86? غادي ندير l'interpolation. Donc l'interpolation بالنسبه للاخوان والاخوات اللي اول مره donc غادي يعرفوها غادي نحاول نشرحها بعجاله à partir donc من هاد les tables اللي عندي. L'interpolation هو ملي كيكون عندي donc واحد ال variable اللي كنقلب عليه من وانطلاقا من les tables اللي عندي ما عنديش ديك la valeur اللي خرجت لي ما عنديش exactement في la table. Donc كندير ما بين زوج ديال les valeurs باش نخرج la valeur exacte اللي عندي. Donc الا شرحتها هنايا عندي ال PR2 13.86. Donc 13.86 كاينه ما بين 13.50 و 14.38. Donc غادي ندير l'interpolation ما بين هاد الزوج ديال les valeurs, d'accord? Donc l'interpolation شنو هي؟ هي غادي ناخذ هاد la valeur 13.50 اللي عندي هنايا 13.50 ناقص 14.38 هي هذه اللي عندي هنايا, d'accord? نقسمها على 13.50 اللي عندي هنايا ناقص هاد 13.86 اللي عندي هنا متفقين؟ Donc ندير égal على مره راني كنقلب على les enthalpies. Donc غادي نعوض ب les enthalpies. Donc 13.15 la valeur اللي عندي هنايا غادي ندير l'enthalpie qui correspond, d'accord? و la valeur اللي عندي هنايا غادي ندير l'enthalpie qui correspond. Donc 13.5 l'enthalpie ديالها هو 575.59. Donc غادي نجيب نحطها هنايا ناقص l'enthalpie ديال 14.38. 14.38 l'enthalpie ديالها هي 586.04, d'accord? مقسوم على l'enthalpie ديال 13.5 اللي هو 575.59 ناقص H2 لان H2 هي اللي كنقلب عليها. Donc H2, donc مادام خدمت هنايا la pression relative 13.86 ديال H2 اللي انا كنقلب عليها donc غادي نحط هنايا l'enthalpie H2 وغادي يبقى لي غير هو donc اللي inconnu في هاد la relation اللي عندي هنايا وندير une application numérique غادي نخرج l'enthalpie H2 اللي هو 579.86. Donc هذه هي الطريقه اخواني اخواتي ديال l'interpolation. الا ما كنتوش كتعرفوا كان عندكم واحد الطابلو فيه donc les différentes valeurs وخرجت لكم واحد la valeur اللي قريبه ما بين زوج ديال les valeurs. Donc هذه هي الطريقه ديال l'interpolation باش نخرجوا la valeur exacte ديال l'inconnue اللي كنقلبوا عليه مزيان. Donc غادي نكون بهذه الطريقه خرجت l'enthalpie H2. Donc اخواني اخواتي نظرا للوقت اللي خداه la vidéo donc باش ما يكونش la vidéo طويل بزاف غادي نكتفي ان شاء الله بهذا القدر هذا ونكملوا ان شاء الله في الفيديو الثاني او التتمه ديال l'exercice. ما تمشيوش بعيد بقاو معنا ونتلاقاو ان شاء الله في الحلقه القادمه.